Halo adik-adik, selamat berjumpa lagi dengan Bapak Syafri. Kali ini Bapak akan bercerita tentang kisah-kisah binatang atau biasa kita sebut dengan fabel. Fabel kali ini adalah fabel yang terdapat di dalam Al-Quran. Nah, binatang apa yang akan kita ceritakan hari ini adalah tentang burung hudhud, pembawa berita yang akurat. Fabel kali ini Bapak bacakan dari kumpulan fabel Quran terbitan dari Pro Kids. Ini bahasa Inggris dan bahasa Indonesia. Ini penulisnya adalah Kakak Muhammad Iqbal. Ini ya. Nah, kali ini Bapak akan bercerita dengan bahasa Indonesia. Burung hudhud, pembawa berita yang akurat. Sungguh indah bumi ciptaan Allah ini. Aku yakin tak ada yang dapat menandingi keindahannya. Segala puji hanya untuk Allah, Rabb semesta alam. Dia, Allah, telah banyak memberikan nikmat kepada diriku. Bila disuruh untuk menghitungnya, aku yakin tidak akan mampu. Aku diciptakan ke dunia oleh Allah sebagai burung. Aku adalah seekor burung hudhud. Ini kisahku bersama Nabi Sulaiman. Jadi burung hudhud ini adalah burung yang hidup pada masa Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman memiliki pasukan yang sangat kuat yang terdiri dari bangsa manusia, jin, dan binatang. Nabi Sulaiman diberikan kelebihan oleh Allah mengerti segala macam bahasa binatang. Dia juga memiliki istana yang sangat megah dan indah. Nah, ini istananya. Kebiasaanku adalah terbang menjelajahi daerah-daerah baru. Aku terbang melewati kebun-kebun anggur, kurma, dan gandum yang sedang dipanen oleh manusia. Nah, aku terbang ke tempat yang baru. Dari kejauhan, aku melihat ada sebuah bangunan yang indah. Lalu, aku hinggap di bangunan itu dan memperhatikan sekelilingku. Berada di manakah aku sekarang? Bisik dalam hati. Tiba-tiba ada suara menyapaku. Hai kawan, sepertinya kamu tersesat? Tanya burung merpati. Iya, aku dari bumi Nabi Sulaiman, jawabku. Kemudian burung merpati itu memberitahuku bahwa aku sedang berada di kerajaan Ratu Balqis. Lihat kawan, dia adalah Ratu Balqis, ucap burung merpati. Aku sungguh terkejut. Dia dan para penduduknya menyembah matahari. Kenapa mereka menyembah matahari? Tidak ada Tuhan selain Allah, kataku. Aku harus melaporkan peristiwa ini kepada Nabi Sulaiman. Dia harus tahu tentang penyelewengan hal ini. Aku melihat dari atas udara, Nabi Sulaiman sedang memeriksa seluruh pasukannya. Aku mendengar Nabi Sulaiman bertanya tentang keberadaanku, namun tak ada seorang pun yang tahu keberadaanku. Aku segera mendarat. Wahai Tuan, maafkan aku atas keterlambatan diriku. Aku mempunyai informasi penting untuk engkau, ucapku. Informasi apa yang ingin kau sampaikan? Tanya Nabi Sulaiman. Aku memberitahunya bahwa ada kerajaan yang para penduduknya tidak beriman kepada Allah. Mereka menyembah matahari. Kerajaan itu dipimpin oleh ratu cantik yang bernama Balqis. Hudhud, berikan suratku ini kepadanya, kata sang raja Nabi Sulaiman. Aku segera membawa surat Nabi Sulaiman itu. Aku melihat Ratu Balqis sedang menyendiri di satu tempat. Kujatuhkan surat itu tepat di hadapan sang ratu. Sang ratu menjelaskan isi surat itu kepada para amir. Para amir itu artinya adalah para pemimpin-pemimpin. Ada seorang Nabi Allah yang bernama Sulaiman mengajakku dan kalian semua untuk beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, kata sang ratu. Sang ratu berkata, aku akan mengirim utusan untuk memberikannya hadiah istimewa. Bila dia menerima hadiah itu, dia adalah raja dan kita akan memeranginya. Namun kalau dia menolaknya, dia adalah seorang nabi yang wajib kita patuhi perintahnya. Sebelum utusan Ratu Balqis sampai di kerajaan, aku sudah tiba di sana terlebih dahulu. Aku melihat Nabi Sulaiman menemui utusan dengan halus. Dia menolak semua hadiah pemberian Ratu Balqis. Utusan Ratu Balqis pun sangat takjub kepada Nabi Sulaiman. Keesokan harinya,
Aku melihat Ratu Balkis bersama ajudannya datang ke istana Nabi Sulaiman. Dia terkesima dengan istana Nabi Sulaiman yang sangat indah. Semua ini meyakinkan sang ratu dan pengikutnya akan Allah. Mereka akhirnya masuk Islam. Selesai. Nah, adik-adik, itu tadi cerita tentang si burung hudhud yang membawakan pesan yang sangat tepat, berita yang akurat dari Nabi Sulaiman kepada Ratu Balkis. Sampai jumpa lagi di cerita selanjutnya. Salam.